Al bakalım. Sağ olasın. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayrola Ahmet? Gitmedin mi saraya? Gideceğim de bir iş vardı. Senin mi? Yok canım, benim ne işim olur ki? Bizim Nurullah mutfaktan. İyi hadi bakalım. Sağlıcakla. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hüsmen Ağa yok mu? Daha gelmedi. Her zamanki gibi mezarlığa uğramıştır. Buyur otur. Gelir birazdan. Hayırlı işler ustam. Tur. Ustam, bizim Nurullah için bir şey yazdıracağım mı? Söyle yazalım. Yok, o büyük olur. Şu kadarcık olsa yeter. Söyle ne yazacağımızı da kağıdımızı ona göre seçelim. Sorsam söyler miydin diye yazacağız. Hepsi bu kadar mı? Bunu sen de yazardın. Ben çok uğraştım, olmadı. Güzel yazamıyorum, eğri biri düşüyor. Şöyle güzel bir hat düşürseniz. Yani Nurullah beğensin diye. Zahmet oldu. Bunu kabul etseniz. Olmaz. Hadi. Hadi. Eyvallah. Eyvallah. Kolay gelsin. Eyvallah. Bak, bir Ramazan daha geldi. Ne iftarların tadı var sensiz, ne de sahurların. Bütün mahalleliyi ne de güzel toplardın hanemize. Oysa şimdi bir başıma kaldım hatunum. Nurullah. He? Herkes seni sordu. İdare edeceğim diye öldün burada. Geldim işte, geldim. Tamam mı Ayşe? Zor oldu ama koydum. O onu oraya koyacak da, o onu oradan alacak da. Ya Aman. Nurullah, bari sen deme. Vallahi Emin Ustam seni sordu. Ne konuşursun artık bilemem. Üf, tamam bırak. Hadi. Oh, ne güzel kokuyorlar. Şunlardaki ahenge baksana. İnsanın ömrüne ömür katıyor gibiler değil mi? Öyle. Lakin ömür geçiyor. Geçiyor ya. Ay vallahi ben yoruldum artık. Dilruba'yı bekliyorum. Hayırlısıyla bir evlense de ben de rahmetli pederimden kalan küçük evime yerleşsem diyorum. Başka gailem de olmaz. Bahçesine bir kerevet kurarım. Çiçekleri meşgale edinir, yaşar giderim. Güzel söyledin de senin kız evlenecek mi bakalım? Sanki Paşa Hazretlerinin oğluna gönlü pek yok gibi. Olur mu canım? Bundan daha iyisini nerede bulacak? Bu ustamız Memaliki Osmaniye'nin en iyi ekmekçisidir. Eyvallah usta. Eyvallah. Niye bilir misin? İşini bir gün ve bir saat aksatmamıştır. Aferin ustam. Ustam, tatlılarım hazır mı? Hazır, hemen vereyim ustam. Ustam, sırada hangi tatlı var? Ne buyurursanız. Helva-i Hakani yapalım. Ahmet dal yanına. Ona da göster ki öğrensin. Baş üstüne.
Hadi bakalım. Tamam usta. Göreyim sizi. Buyur usta. Gel bakalım Ahmet. Sen hiç tatlı yaptın mı? Estağfurullah ustam. Benim yaptıklarımın burada sözü olmaz. Gel bakalım. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Kerem, Buyur ustam. al şunları içeri koy. Tamam ustam. Hadi bakalım. Allah. Selamun aleyküm İhsan Efendi. Aleykümselam, aleykümselam. Yahu nerede kaldı bu? Yani vakit öyle olacak, hala yok ortalıkta. Herhalde mal getirmeye gitmiştir. Oo, beyimiz de göründü. Selamun aleyküm ağalar. Aleykümselam, aleykümselam. Selamsızdan mı geliyorsun oğlum? Hadi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. El efendim, çok Beyimiz. Maşallah, maşallah. Kocaman asker olmuş bu. Yakında sefere gidecek amcası. Yahu Ali Usta, bu çocuğu da maşallah kendine benzetiyorsun. Tosun maşallah. Hadi hayırlı işler. Hayırlı işler hadi. Hayırlı işler. Hadi hayırlı işler, hayırlı işler. Hadi hayırlı işler. Yine daldın içlerine. Gelmezsin artık. Ne yapayım? Baksana şunların güzelliğine. Böyle kocaman bir bahçe olmalı. Burası kocaman zaten. O hayalindeki evden bahsediyor. Çiçekleri kendin yetiştireceksin. Misal gülün her rengi, her çeşidi. Karanfiller bembeyaz olacak. Bir yanda laleler, bir yanda da... Deve tabanı. aşk olsun can feda. O da ne öyle? Neymiş o? Dur bakayım. O ne acaba? Bakayım. Bak bakalım. Kime gelmiş acaba? Bilmem. Sorsam söyler miydin? Ya da bir şey anlamadım. Ahmet. Helvayı Hakani. Önceden sadece sultanlar için yapılırmış. Helvayı Hakani ondan demişler. Sen hiç yedin mi? Hayır ustam. O zaman beraber yapalım. İftara da birazcık kendimize ayıralım. Eyvallah. Malzemeler, balımız var, bademimiz var. Sen yağı getir. Getireyim ustam. Tencereyi de getir. Tamam. Aynı koku. Hangi koku? Ne kokusu? Ne oluyor Canfeda? Dilruba'ya bir işaret gelmiş. Paşa'nın oğlundan değil mi? Hayır. Kimden? Ne yapacaksın? Ay lütfen Canfeda. Şşt, sonra uzun hikaye. Ay şimdi söyle. Söyleyemem. Toparlanın hanımlar. Gidiyoruz. Ay, Şemsimiz kalfa geldi. Hadi kalkalım. Dilruba. Hadi kızlar. Hadi anlat bana. Hadi kızlar acele edin. Hadi yürü. Tamam. Israr et lütfen. Selamünaleyküm İhsan Efendi. Hayırlı işler. Aleykümselam. Gel otur. Yok, oturmayayım. Kahvehaneye daha uğramadım. Bir selam verip geçeyim dedim. Ya gel, gel, gel. Ramazan nasıl geçiyor? Gündüzleri fena değil de... akşamları biraz zor geliyor. Hayrola? Hani bir söz vardır ya... dünyada hiç kimse orucunu yalnız başına açan biri kadar yalnız değildir diye. Rahmetli sağken bütün mahalleliyi toplardı her akşam. Şimdi nerede? Aşk olsun Hüsmen ağa.
Biz ne güne duruyoruz? Çağırsan şuracıktayız. Sağ ol, sağ ol. O zaman bu akşam iftarda sendeyiz. Burada kahvede açarız iftarımızı. Esnafı da çağırırız. Olur mu dersin? Sen hazırlığını yap azizim. Ben de esnafa söyleyeyim. Ha? Eyvallah. Hadi. Nişastayla suyu karıştırdın mı? Karıştırıyorum ustam. Ayran kıvamına gelene kadar karıştır. Tamam usta. Ayran kıvamına geldi mi? Geldi ustam. Yavaş yavaş dök ki kıvamını iyi tutsun. Tamam usta. Balı da getir. Tamam usta. Bademleri de getir. İyice karıştıracağız ki dibi tutmasın. Topak topak olmasın. Anladım ustam. Tencereyi al arkaya götür. Hadi. Güzel güzel. Gel bakalım. Ben mi? Gel. Al onu da içelim. Hadi. Geç bakalım şöyle. Bu kadar yeterli mi? Adın neydi senin? Murat. Murat. Eyvallah eyvallah. Peki. Söyle bakalım. Kaç tane Murat biliyorsun? Ha? Usta bunları karıştırdım. Tamam tamam. Hadi koy. Aferin. Şunlara da bak bakayım. Peki kimmiş onlar? Rahmetli padişahlarımız. Rahmetli padişahlarımız. Aferin. Çok bilgili bu çocuk maşallah. Ya. Kerem, şeker getir paşama. Hadi bakalım. Getireyim ustam. Bunlar Çabuk senin çabuk ödülün. oğlum çabuk. Ver. İstemiyorum. Al. Al. Yok alamam. Al. Olmadı şimdi. Yani. Bunlar Recep amcanın özel şekerlemeleri. Tabii ya al. Yemez amcası. Niye? Yemez. O bugün oruçlu. Oo. He, sahi mi? Maşallah, maşallah. Maşallah sana ya. Sanki bir direk versek iyi olur gibi. Hayır direkt vermeyeceğim. Bugün orucumu tutacağım. Ya bu onun ilk orucu olacak inşallah. Öyle mi? Peki kime satacaksın ilk orucunu bakalım? Babama. Babana. Vallahi yanlış kişiyi seçmişsin. Sen gel İhsan Efendi'ye sat. O daha cömerttir. Aşk olsun. Vallahi 2 kere aşk olsun. Ya o nerede gördünüz cimriliğimi? Allah Allah. Allah Allah. Aferin. Tam kıvamında olmuş. Eyvallah ustam. Uf, çok güzel görünüyor. Ya nasıl anlıyorsun kokusundan iyi mi olduğunu kötü mü olduğunu? Sırdır. Ahmet. Bana da öğretsene Allah aşkına. Öğretirim. Ama bir şartla. Ne şartı? Küçük bir yardım. Yok yok. Kalsın. Başımı şimdilik omuzlarımda istiyorum ben. Kalsın. Hı? Dilruba, Buyurun anneciğim. ne yapıyordun?
Hiç. Nakış kasnağımı kaldırdım. Paşa Hazretlerinin hanımı bizi iftara davet ediyor. Davete icabet etmezsek çok ayıp olur. Biliyorsun değil mi? Peki. Siz nasıl uygun görürseniz. Hazırlanalım o zaman. Sağ olasın. Hayırlı günler. Ustam sana bir çırak getirdim. Eti senin, kemiği benim. Oo, ben bu çırağı çok sevdim. Gel bakalım şöyle. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi hayırlı işler. Sağ ol. Sen biliyor musun biz oruçta ne yapardık? Bilmiyorum. Bak şimdi, sen hiç sele sepet duydun mu? Hı. Biz memlekette Ramazan akşamları sele sepet oynardık. Şimdi akşam değil ama yine de oynarız. Lakin önce bir mani ezberlememiz lazım. Sele sepet top kandil, aç kapıyı ben geldim, ayda yılda bir kere kapınıza ben geldim. Hadi söyle bakalım. Sele sepet, top kandil. top kandil, aç kapıyı ben geldim. Ayda yılda bir kere kapınıza ben geldim. Aferin. Gel bakalım şimdi kalk. Yüncü amcaya söyle ona bakayım sen. Sele sepet, top kandil, aç kapıyı ben geldim. Ayda yılda bir kere kapınıza ben geldim. Aman da aman neler de öğrenmiş. Al bakalım. Siftah bizden. Heh. Canımızın sofrası da bayağı zengin Güzel. oldu, değil mi? Güzel. Maşallah. Sele sepet, top kandil, aç kapıyı ben geldim. Ayda yılda bir kere kapınıza ben geldim. Aferin. Maşallah, maşallah. Sele sepet, top kandil, aç kapıyı ben geldim. Ayda yılda bir kere kapınıza ben geldim. Yaşa. Al bakalım. Beyimizin orucu nasıl gidiyor? İyi. Akşama daha var ama. Olsun. Acıktıysan şurada gizlice hallediveririz. Hayır, ben orucum. Peki akşama senin için ne hazırlayalım? Siz ne yerseniz ben de onu yerim. Yaşa. Hadi gel ben de atayım. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Hadi gel, gel. Yok. İnşallah o almıştır. Çok şükür. Söyledi işte. Söyledi. Çok güzel. Maşallah. Ne dedin? Ben pişirdim. Bugün bir şey yok mu? Yok. Balam sen bilmirsen Sultan Hazretleri senin aşından yemezse Güzel. sefere çıkamaz. Oo, güzel. Beri bak. Maşallah. Koymayayım sen bir şey. Ahan onlardan verem koy oraya. Ustalar, her şey çok güzel. Ellerinize sağlık. Bakamıyorum size efendim. Işığınız gözlerimi alıyor. Ne oldu sana böyle bir tanemiz? Of Can Feda. Paşa Hazretlerinin konağına iftara davetliymişiz. Baksana bendeki talihe. Tam sevineyim diyorum. Birden huzurum kaçıyor. Belki de hayırlısı budur Dilruba. Bakarsın talihin seni bundan sonra çok mutlu eder. Hadi ama. Asma o güzel yüzünü. Oo.
Pek güzel olmuşsun. Hadi bakalım, gecikmeyelim. Buyur Hüsmen ağa. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Amin. Amin. Ben de ayran getirdim. Babam selam söyledi. Yerimi ayırsın dedi. Tamam. Hadi Tabii bekleriz. Onsuz olur mu? Mahalleli bizim kahveci Hüsmen Ağa'nın yalnızlığını duydu ya. Şimdi herkes onun iftarında bulunmak istiyor. O yakındaki işkembeciden iftar için çorba sipariş etti. Ama mahalleli durur mu? Kimi et yemeği gönderiyor, kimi börek. Tatlılar da bizim şekerci Recep Usta'dan. Ama bugünün bizim için başka bir önemi var. Bizim bakliyatçı Ali'nin oğlu bugün ilk orucunu tutuyor. Ramazan çocuklar için de ayrı bir lezzet getirirdi. Kimi öğleye doğru direkt verelim diye tuttururdu. Kimi sen yarım gün tutsan sana yeter derdi. Tekne orucu derlerdi buna. Güya eskiden oruca dayanamayan çocuklar gizlice ekmek teknesinin yanına giderlermiş de ondan. Ama oruç tutmakta ısrar edenlere de bir şey denmezdi. Bu onun kendi isteğiyle tuttuğu ilk orucuydu. Alışkanlık haline getirsin diye ailenin büyüğü onun ilk orucunu satın alırdı. Bu kim? Hiç görmedik daha önce. Maşallah ayın 14'ü gibi. Hekim kadınla birlikte geldiler. Onun kızı herhalde. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk efendim. Gözlerimi alamıyorum. Pek güzel maşallah. Allah nazarlardan esirgesin. Maşallah Amin. çok da güzel. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Allah bağışlarsa bugün ilk orucunu tutuyor Tosun'um benim. İyi dayanıyor, iyi dayanıyor. Maşallah. Nasıl gidiyor oğlum? İyi. Maşallah. Az kaldı, az. Dayandı benim az kaldı. aslanım, dayandı. Aferin, aferin. Halil amca, He. kandilleri aldım. Getir, hadi getir. Buyur usta, bize katıl. Tabii. Afiyet olsun ağalar. Eyvallah. Eyvallah. Buyur, gel beraber olsun. Gel buyur. Allah kabul etsin. Amin. Buyur. Hoş bulduk. Tanımadın mı? Bilmiyorum. O bizim imamın kardeşi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Allahu Ekber, Allah. Allah'ım şükürler olsun. Güne elimizi, dilimizi, nefsimizi bağlayarak başlamıştık. Susuzluğumuzu senin zikrinle giderdik. Açlığımızı senin sevginle bastırdık. Yalana değil, harama el uzatmadık. Senin emrine uyarak kötü sözü, gıybeti, fenalığı kapımıza yaklaştırmadık. Amin. Korkutanların değil, müjdeleyenlerin safında durduk. Amin. Şimdi iftar vakti. Rızkın senden olduğunu yine idrak ettik. Sultanımız Efendimiz'i koru. Amin. Milletimize refah ve mutluluk ver. Amin. Bize nasip ettiğini herkese nasip et. Amin. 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 Allah kabul etsin. Hadi bakalım Allah kabul etsin. Hadi. Allah kabul etsin. Ben de alayım bir tane. Sağ ol. Pilav geldi mi usta oraya? Ha, yoğurdu da gönderiver. Ya ağalar biliyor musunuz? Bugün beyimizin ilk orucu. Ya maşallah helal olsun. Lakin bunu satmak ister. Kim alır? Ben alacağım. Afiyet olsun. Demek ki içimizde en fazla Ali Efendi'nin ihtiyacı var. Maşallah. Allah kabul etsin Tosun'um. Amin. Bu senin ilk orucundu. Allah sana ömür versin. Amin. Nice oruçlara eresin. Maşallah. Maşallah. Ey büyük. Maşallah. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş her şey. Afiyetler olsun. Ben yardım edeyim efendim. Zahmet olacak. Allah razı olsun. Maşallah Allah yüzünü güldürsün inşallah.
Aman kızım, sana mı kaldı? Kızlar getirirdi. Sağ ol. Olsun efendim. Sağ ol kızım. Bak, Afiyet maşallah. olsun. Hem güzel hem de hamur. Buyurun. Sağ ol kızım. Sağ ol. Ellerine sağlık benim güzel kızım. Afiyet olsun. Ellerine sağlık kızım. Afiyet olsun efendim. Gel bakalım otur şöyle. Al ustam. Hadi hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. akşamlar. Hadi. Hadi hayırlı akşamlar. Hayırlı Hadi. akşamlar. Hadi. Biz de müsaadenizi isteyelim. Müsaade sizin efendim. Evvelden de demiştim. Ben Dilruba'mızı çok beğendim. Ramazan'dan sonra kısmetse sizi bir ziyaret etmek isteriz. Bekleriz. Ne zaman isterseniz. İşaret geldi. O da beni seviyor. Bu onun mendili. Allah'ım şükürler olsun. Artık kutuplar kadar uzakta değilim. Bir nefes kadar yakınındayım. Bunu bana verirler mi? Ustama söylesem bir yol bulur mu? Berhudar ol kızım. Şimdi misafirdin ama seni bu konağın gelini olarak da görmek isteriz. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler.